Lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ning mayap a pastul. Antimurin, ing kapasalamatan da reng Ministry of Lectors and Commentators, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mr. and Mrs. Romerico Dizon, Milagros Santa Cruz, Janet Dizon, Councilor BJ Lagman, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Order of the Ultimum Amorem, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Remio Carreon, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Sosita Yambao, Rhea Castro, Jethro Gintu, Narciso and Shelly Garcia, Jane Maun, Rosita Laksamana, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Magdalena David, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Karen Fabian, Hermie Galura, Lolita Anselmo, Eddie Balingit, Boy and Daling Nicdao, Jeanette Kakayuran, Teresita Dinoy, Mr. and Mrs. Restituto Simbulan, Christian and Rose Ann Charon, Mr. and Mrs. John Brian Dimitri, Fidencio Gozun, James Ronquillo, Vincent Gozun, Julius Velasquez, Maria Fe Gozun, Mago and Idica family, Albert and Beth Samia, Bong and Aida Canlas, Nancy Salta, Net Dimalanta, Lourdes Cortez, Victoria Datu, Arnel and Dr. Leslie Pineda, Cora Rivera, Jeffrey Abacan, Jesus Bulaon, Teresita Dinoy keng karelang wedding anniversary, kambe ra pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Jethro Gintu, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, June and Kay Gopez Nuki, Jaime and Angelita Gopez, Jason and Charmaine Gopez, Pamela Kabakungan, Hober Sarmiento, Vice Mayor Willie Balingit, Councilor Ener Lampa, Councilor JD Dizon, Councilor Dunlop Danganan, Councilor Bong Matic. Birthday blessings para keng 50th birthday nang Adam Damsi, 65th birthday nang Beth Samia, 70th birthday nang Nasencia Torres, at Jaisel Canda. Para king safe travel nang Jonel Guevara, para king quick recovery nang Francisca Lampa, Emilia Tapnio, at Susan Pamintuan. Complete healing nang Lian Malig, Aldrey Louis Pineda. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Teresita keng kayang first death anniversary, Diosdado keng kayang first death anniversary, at death anniversary nang Laura Galura. Antimurin para king kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Nicolasa, Teresita, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Benita, Niño, Angela, Emiliano, Francisco, Adelaida, Nesitas, Joseph, Norberto Jr., Alejandro Jr., Emelita, Alvin, Juliana, Felipe, Nazario, Odon, Venancio, Francisca, Dionisio, Teresita, Valentin, Jose Sr., Epifania, Anastasio, Teresa, Andres, Luisa, Pepito, Pablo, Anemelia, Aguinaldo, Valentin, Julia, Tiburcia, Faustina, Espiridion, Gloria, Pedro, Maria, Alberto, Joselito, Rufo, Remilio, Rufo, Alejandro, Feliciano, Perpetua, Herminiano, Emerenciana, Rogelio, Clarita, Corazon, Soriana, Rosario, Gloria, Genoveva, Blanca, Edgar, Rodrigo Sr., Ernesto, Bernardino Sr., Mercedes, Crescencio, Eduardo, Paul Ernest, Evaristo, Corazon, Robert, Jose Sr., Jose, Anacleta, Odilon, Josefa, Marcelina, Alfredo, Virgilio, Indalicio, Elita, Romana, Rosario, Irenea, Conrado, Daddy, Simplicia, Rosario, Danilo, Domingo, Esperancia, Siriaca, Consorcia, Juanita, Segundina, at Javier. Antimurin pu ing kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Imelda Duya, Bok and Luz Patdu. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king pamuklat a dalit. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, masaya tamung mitipun ngening kayabakan, ban pagmasusyan ing kekatamung kapiestan kaniting Good Shepherd Sunday. At kambe na niti, kekatamu mu naman pagmasusyan ing World Day of Prayer for Vocations. Mititipun tamu ban panalangin ning miyaliwang bokasyun. At siyempre, dakal la naman deng sinimbang ima yata ngeni, ne po? Uling Mother's Day. At abe taya mu naman pung panalangin ing ume tang gampanan a maulaga bukas king eleksyon, king kekatamung intensyon. At agkatan da kayu ngeni, sadya tala ring kekatang sarili kaniting kapagmasusyan, tahimik tamung saugli, kilalanan tamu nung makananu ta kaulaga king Apung Ginu. Maulaga tang maulaga king Apung Ginu. Kaluguran na katamu, pagtiwalaan na katamu. At kambe na niti, ipasyag tamu mu naman ing kekatang kapanisyan karing agawa tamung kasalanan. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang minye kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, at atayid kekami king alang anggang bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at ing pamapatawad ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tairan mu kami king maligayang kakarinan a pagarianan ning ligaya mu, ban ing malukang kawan mu, akua nang miras kang Kristo, a panibatan ning tetagan da ring pastul mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magaring kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Manibat Perge, sinulung da ra ring aliwa ing lakad da, at miras la Antioquia, Pisidia. King aldo ning Sabat, minta la king sinagoga, at mekilauk la king kapanyamban. Kaybat ning pulung, ding dakal a Judio ampon detang devotong Hentil a mekonberti king Judaismo, tikian da la ri Pedro at Bernabe. At king pamakipagsalita ra karela, ding apostol penabilinan da lang manatiling mabiebie, mitmung katapatan king grasyang pigkalub na karela ning Dios. Kanitang tinu king aldo Sabat, halus ding sablang tau Antioquia, mitipun la ban makiramdam king amanu ning Dios. Panakit da ring Judio karing tutung dakal a tau, tibla na la ning maragul a pangalalu. Inya memagsalita lang kalapastanganan at selang sangan da ing balang sinabi nang Pablo. Di Pablo at Bernabe, lalu lang migsalitang mitmung tetagan a lub. Kekayu sukat mumunang mipanaral ing amanu ning Dios. Dapot anti ning sikwil yu iti, at anti na ning e yu isipan karapat-dapat king bie alang angga ing sarili yu, inya akit yu, lakuan da kayu, at karing Hentil karin ke munta. Uling iti ya ing kautusan a binie ning Ginu kekami, inya nganang sinabi, Gewa ra kang maging sulu karing Hentil, ban ing kaligtasan akua mung iparas angga karing sepu ning yatu. Inyang dimdam da ring Hentil iti, metula la't pepasalamat king Dios para king amanu na. At ding sablang mepiling magkamit bie alang angga, meging talasalpantaya la. Ing amanu ning Ginu mikalat king kabilugan a lugal a ita. Dapot ding Judio sitsutan da la ring mapilan karing babaing atin lub king Dios, at kabilang king alta sosyedad, antimurin ding lalaking kikilalanan da king syudad. Inalukan da lang lumupig kari Pablo at Bernabe, at itabi da la't palwalan king karelang teritoryo. Inya i Pablo at i Bernabe, pigpag da ing alikabuk karing bitis da, antimong metung a pamanutul laban karela. At saka no tinaglus karin Iconio, lipat na nita ring alagad karin Antioquia, mikapnuan lang tula at king Banal a Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu mang kakulangan. king sagiwang dikut, king lalapasibul, karin mu ku tatayran, ban pasibayung sikan. Benging maralumdum, dalan mapanganib, kambe mu panatag ku, nanung pitakutan ku. Lugud mu't kanaka, kaku pepakit mu, kambe mu manatili ku, kabanan ning bie ku. Arap ding kasalang, pigbangkit mu ku, bale mu yang karinan ku, kaban iting bie ku. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu mang kailangan ku, kanaku yang pabie mu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Yaku, i Juan, miglalawe ku, at king arapan ku, ikit ku la ring tutung dakal a tau. e la abut bilangan king karakal da. Tau lang menibatan king balang bansa, karing sablang lahi, at tribu, at lengguahe. Pakatalakad la arapan ning trono, at king arapan ning Kordero. Pakabaru lang makaba at maputi, at tatalan yang palaspas ing balang metung karela. Ing metung kareng presbitero migsalita ya kanita, at ngana kanaku, "Balu mu nung ninu reting pakamaputing barung makaba, at balu mu nung nu la menibatan?" At ngakung mekibat, "Ali ku pu, Ginu. Sabian yu kanaku." Sinabi na kanita, "Deti ila pin ding taung dinalan king maragul a kaligaligan, at uling inos da't miyuman pepalto puti king daya ning Kordero ing susulud da. At ila ngeni makatalakad king arapan ning trono ning Dios, at susulu ya kaya aldo't bengi kilub ning santuaryu na. At ing makalukluk king trono, ampunan na la king torda na. Kapilan man e no pasibayung dumalan danup. Kapilan man e no manandaman pamangau. E na no ligaligan ning pali ning aldo o ning mapaling angin. Uling ing Korderong atyu king arapan ning trono, ya ing maging pastul da. Ya ing tumayad karela karing batis ning danum a makabie. At ing Dios, pulisan na nang lua karing mata ra." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku la ring tupa ku, at ila balu ra ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Jesus ngana karela, "Ding tupa ku, makiramdam la king siwala ku. Kakilala ku la, at ila tutukian da ku. Pagkalubanan ku lang bie alang angga, kapilan man e la mipahamak, at e la malyaring samsaman kanaku ninuman. Ing Ibpa a minie kanaku kareti, maigit ya kenu pa man, at e na la malyaring asamsam ning ninuman king gamat ning Ibpa. Aku ampon ing Ibpa, metung kami mu. Ing mayap a balita ning Ginu. Manatili tamu pung makatalakad. Happy Fiesta pu kekayu ngan. Salamat pu. Anya pung atyu ku pa king Baguio, mag-training kami some years ago, 1990s. Atin ku pung abasa kanita king dyaryu na e ke akalingwan itang joke a ita. At metung yang kutang, ngana makanyan, nung keng metung a kuartu, ating libu bill, libung pesos, ating pera, kaybat ating linub a tau, ngana. Muna, metung a babaing sexy, malagu, at biasa. Linub ya. Linub ya naman ing metung a businessman a e mapamurait. At linub ya mu naman ing politician a honest. Ninu karening atlung deting kuma ketang libu? Ninu pu kaya ing kuma? Itang babaing malagu, biasa, itang businessman a e mamurayet, itang politician a honest, ninu kaya ing kuma? Neng apakaili ku pu anyang binye ne ing answer nitang, ikanung kuma, itang babaing malagu, ne? Sexy ampong biasa. Why? Kasi reta kanung adua, they do not exist. Neng apakaili ku pu. Of course, kekatamu neng ka-type ka, atin nang maka-type cast makanyan, ne? Ay, kakwalta ning businessman a yan. Kasi mamurait yan. Politician, honest, neng kai question mark tamu ne pu. Pero itang babaing malagu, biasa, sexy, atin pung makanyan. Obat inumpisan ke ngan ti kanini, e uling eleksyon bukas. Nune, ba tayang lubusan aintindian ing Apung Ginu, kening titulu a binye na, Shepherd. Kasi pu, inyang panaun kanita, ing titulung pastul, nung buri meng i-apply, kasi me i-apply. Kasi pu, kanita atin lang pamiisip, patse pastul ka, e ka man malyaring mag-witness keng korte. E ra ka panwalan. Uling tuturing da lang malaram. Ne pu. Kaybat na nita, uling magpastul la, nung nukarin da la darala reng karelang papastulan, nya muala mu naman deng makitanam. Uling, deng karelang papastulan, kakanan da ngan. Kakanan deng karelang lalabasan. Buri nang sabian, deng pastul kanita, e la pagtiwalan. Pero, nung kekatang apansinan, ing Apung Ginu, obat kaya ginamit ning pastul, ne? Sumanggit ning makanyan ing malilyari. Balikan tamu nung makananu anyang ing Apung Ginu, agpang kang San Lucas, anyang mibait ya, So, nanung milyari, ninu reng minunang minta? Ninu pu? Pastul, yes. Pastul la reng minunang minta. At ing Apung Ginu, palage ku ila siguru ing atandanan na reta. Dening pastul a reni, atin lang mayap mu naman pilubluban. Uling karela linto dening tapuk da ring anghel, nasasabing ing kaligtasan king aldo iti mipasyag. At ing Apung Ginu, e na mu sinabing, "Aku ing pastul," ngana. Atin yang kebit, "Aku ing mayap a pastul." Aku ing mayap a pastul. I am the good shepherd. Nanu ya kanung klaseng pastul ining mayap a ini? Ing sasabian na, "The good shepherd lays down his life." Ing bie na pagkalub na karing kayang papastulan. At nung sinabi na, ninu kanu reng papastulan na? Deng papastulan na baka la? Deng papastulan na kambing la? Nanu la pung papastulan na? Tupa. Deng pung tupa, nung lawen ta la, agpang keng sasabian da naman deng aliwa, ilang pekamulala kareng animalis den. Uling potang papastulan na la ning pastul, neng kai maski nukarin la pupunta, e da ne lalawan neng kai ing magpastul karela. Anggang na potang mipunta la keng metung a lugar, mipunta la keng matanaman, o ita malakwan la karin, karin na la mu. Karin la kiyak nang kiyak. E do kalupa reng kambing, deng kambing pu, ne, agyang makabakud na, milabas la pa. Pero reng tupa, o ita, kamulalan. Nya sa ing pung pastul, atin yang tatalnan a makakalait. Bakit? Uling neng kai atyu ya ketang kalubluban da reng tanaman, nya kuanan na la. Kuanan ne ning pastul. So, i Kristo ya ing mayap a pastul. Meni akutang tamu, o ngeni mu, mayap yang pastul i Kristo, so what? Ale? So what? Mayap yang pastul. God cares, so what? At metung yang panagkatini kekatamu. Nung maniwala tamung i Kristo ya ing kekatamung mayap a pastul, then, nanu ing patutu? Makiramdam tamu kaya. E pu makanyan? At o yan yang papuntu na kekatamu king ebanghelyo. Deng papastulan ku, deng tupa ku, ila pin deng makiramdam kanaku. Makiramdam la keng siwala ku. Tutukyan da ku. At aku nga naman, bibitasan ku, nganang Jesus, kapilan man e la mipaburen, e la miparoro, e la masira bie. Alang malyaring kuma karela o samsam karela kanaku. Buri ye pu ing makanyan a mayap a pastol? Adua la mu pu ata reng makiburi. Buri ye pu makanyan ing mayap a pastol? Well, nung buri tayang makanyan mayap a pastol, ing kutang, makiramdam tamu kaya? Pakiramdaman taya kaya? Ining mayap a pastol a ini, e ya mapad itang papastulan na katamu. Agkatan na katamu naman makiwangis kaya. Agkatan na katamu naman itamu, miyantabe tamu. Para bang kanita ing kayang boses, bang kanita ing kayang lugud, apakit tamu naman karing aliwa. Sabi na pu ng Apung Maymay nandin, sinimba la kanu reng mekipag-synod kekayu keni, ne? Synodal sessions. At siguru, nukarin la banda? Retang karin. Mekipag-synod. Ing pung synod, e na buri sabiang synod nang synod. Ana, ali pu, ne? E ya pu synod nang synod. Nune ing synod, amanu ya, na ing buri nang sabian, abe-abe maglakbe. Abe-abe mipanantabe. Tutuki king pamanimuna na ning mayap tamung pastul. Nya sa nung abe-abe, mipapanantabe, ausan na katamu ngan ning Apung Ginu, para bang kanita ing balang metung makiramdam ya king mayap a pastul. O yan pu ing kekatamung kayausan. At king aldo iti, pagmasusyan taya ining panalangin para karing e gana-ganang bokasyun. Potang damdaman taya pu ing amanung bokasyun, neng kaisipan tamu mu pari, madre. Dakal pung bokasyun. Uling buring sabian ning bokasyun, manibatan ya king amanung kayausan, mayayaus tamu ngan. Alang exempted keng Apung Ginu. Itamu ngan lelangan na, agkatan na katamu ngan, atin tamu ngan kayausan. At metung karing maulagang bokasyun, ya pu ing bokasyun da reng pengari. Lalung-lalu na reng ima. Uling ikayu ing mumunang delanan na ning bie. Antimo nung makananu ing Ginu tang Jesucristong mayap a pastul, ing minuna nang delanan bayang mibait anting tau, ya pin ing Indung Birhen. Ya ing minuna nang diling dimdam a boses. At kekatamu mu naman pu, ing bokasyun na ning metung a pengari, lalung-lalu na ing metung a ima, ya ing mumunang diling papakit lupa king Apung Ginu. Ya ing mumunang diling papakit ugali king Dios. Nya alang pengari, alang ima, na ing anak na kapitangan bengi kumiak ya. Uling Bisaya ing susu. Ala ku pang dimdam a ima na penampaling ne, ginising mu ku ngana, kanyaman ku tudtudan na. Nanung gawa na ning ima, kumiak ya ing anak, "Reporting for duty, sir," ngana, "Nang buri mu, gatas, alilan da ka lampin?" Ilele ne itang kayang kapagnasan matudtud ketang oras a ita, ban pagkalub ing pamangailangan na ning anak. Wa tutu, ating ima na neng kai e makanyan panugali. Pero e ta la gamit ya mung rule ita na makanyan la reng ima. Uling halus kekatamu patse ima, balu tamu, ilang minunang menese bie. Atin pung metung ima, na ing kayang anak, ne, ing anak na, malati. Bulag ya pu, mibait ya bulag. Kaybat, abalita ne ning metung a doktor, espesyalista king mata, pintalan ne ining ima. Bibitasan ku keka ngana, malyari yang manakit ing anak mu, operan ke. Operan ne mata. E bisa ing ima. Inopera ne, dera ne ospital. At inyang aldo, bang kanita, lako ra ne itang benda king kayang mata, karing mata na, atin dakal tau karin, pati reng kamag-anak, atsu la karin. E la bubulat, lalawen de. At inyang buklat ne ning doktor, detang takap, bagya-bagya, linawe, kaya magpiyak yang pasibayu. Uli, siyempre, ya sane ke sala. Bagya-bagya. Anggang inyang abuklat na la lang makanyan, linawe na la. Deng makapadurut karin. Linawe no ngan. Kaybat ating metung a migsalita, "Kilala mu ko?" ngana. Tinalakad ya ing anak, kinaul ne ing migsalita, "Ima ko," ngana, "kaluguran da ka." O ba't anya lalawan na la? E ne kinaul ima na. Kasi ing karelang pamiugnayan, e agpang king mata, nune king boses. King boses. Deng pengaring babai, detang tatalakad talaga king karelang bokasyun, ila ring mumunang boses na ning Apung Ginu. At kaniting kaurasan, pasalamatan taya ing Apung Ginu karing pengaring babai, karing ima. Lalung-lalu na retang meging tapat king karelang kayausan. Ban ing ulaga na ning bie a pepakit nang Jesus, kapamilatan ning pamidaun na king kayang mismung bie king krus, ya ing karelang salaminan, ya ing karelang pakit king karelang pamibie-bie. At congratulations pu kekayu ngan. Aliwa mu ikayu ngan atyu keni, nune king mabilug a yatu. Ding sablang tinanggap king bokasyun, ban sumese bie, ban sumese king pikalub nang kalam ning Apung Ginu. At kayausan mu naman kekatamu ngan, ya pin ing mibie-bie, atin tamung paki king balang metung. Atin tamung pakialam. E na katamu kalupang Cain, balu ye pu i Cain, e? Nung makananung misan, ing Apung Ginu, pantunan ne, "Cain, nukarin ka?" ngana. E? "Nukarin ya ing kapatad mu?" Pete ne pu kasi ing kapatad na, e. Uling, nanung milyari, migselus ya kasi. E? Uling anyang mag-offer la ain, ing metanggap ing kayang kapatad i Abel, at ing kaya ali. Pagnasan na, dapat ing kaya. Apin pu ing mature diling made-develop deng kaya king bie tamu, itang excessive self-regard. Ikang diling mayap, ikang special. Nya inyang pantunan ne ning Apung Ginu, "Nukarin ya ing kapatad mu?" Nang kitang nang Cain, "Am I my brother's keeper?" Bakit? Ngana king Apung Ginu. Aku wari ing atin tungkulan maningat keng kapatad ku? We cannot say that nung tutuki ta kang Kristo. Atin tamun tungkulan keng balang metung. At sana pu yan ing kekatang pisyag kareng kekatang gewang synodal sessions. Atin tamung responsibilidad king balang metung. At mumunan diling responsibilidad tamu, ya pin itang ipasyag taya ing lugud a tinggap tamu, ing pamipakamal a tinggap tamu king mayap a pastul. And the worst that we can do, ing baluktut taya ing katutuan na ning mayap a pastul. That is the worst. Lawen yu namu pu, patse December, atin tamu pung kain, e, atin tang metung a game, ya pin itang papasa taya itang information, mabasa mu. Bali ya pu ita, basan de itang statement, kaybat ating makalinya, pasa me. Pasa, pasa. Usually pu, potang mirasa keng tauli, aliwa ne sasabian. E pu makanyan? That is the worst that we can do king pamanantabe tamu king balang metung. The best that we can do, ninuman yan, Katoliko ya man, Kristiano ya, o ali ya, ya pin ing asopan tala, apakit tamu karela ing lugud na ning mayap a pastul. Ya pin ing kayausan ngan yan kekatamu. Nya sa atin lawen tamu, ing pekasustansya na ning bokasyun. Ing pekamalalam nang kabaldugan ning kayausan, ya pin ing kasuyuan. We can never know the Good Shepherd without unselfish service. Ya mu ing dalan yan, ba tayang apakit at apatutuan ing mayap a pastul. Kapamilatan na ning kasuyuan a alang panenayan a kabayaran. At yan, kayausan ya ngan kekatamu. Karen nang pengari, potang ibait me ing anak, e mu naman sabian kaya, "O, maging mayap ka kanaku, nung ali, e da na ka palwal la mu ari." E ka manenayang. E? E ka manenayang. Pabie meng bie. At masanting pu, ini pamigunam ya naman kekaming pari, uling pinili ming sumuyu, paminsan-minsan mu naman, kayausan ya naman ing bambalikdan, kumusta ing kekaming kasuyuan? Kumusta pu ing kasuyuan nang Apung Amard kekayu? Pero e ko pu makibat ngeni, pota mimua ya. Sitsit yu nya kakaku pota. So, na katamu kasuelu, potang ing metung a pari, sumagid ing kayang kainan, pagkapilitan na pa muring biayan ing diwa na ning mayap a pastul. Ne pu. I hope, aku mu naman sumagid ing kanakung kainan, makanyan mu naman yang apakit ku kekayu at karing kapatad a pari. At katataulian, bukas pu, eleksyon, ne? Eleksyon bukas. Itang umpisa ku king kanakung homilya, nandin, sabi ku, itang joke, sabi na, Honest politicians, they do not exist. Maniwala ko pu kanta? Maniwala ko pu? Maniwala ko pu? O ba pu magboto kayu, maniwala ko pa pala. Makanyan. Well, ya magboto tamu bukas, e uling santu la reng pipilinan tamu. Nune mamili tamu uling mekiramdam tamu king Apung Ginu. At ing pamakiramdam tang ita, ya ing kekatang gawan basihan king pamamili karing taung makayakma mu naman keng kaburian na ning Apung Ginu. Okay? So, e tamu pu maniwala na e gana-ganang politicians makanyan la ngan. Nung ali pu, e tana magboto. Wa, atin lang kainan. At balu tamu ita. Pero e tamu magboto nung ing pipilinan tamu. E tamu boboto ing pipilinan tamu nung taliwas ing kayang boses keng boses na ning mayap a pastul. Ne pu, ulitan ku, magboto tamu bukas, deng botante. Magboto tamu bukas. Pero ing idala tamu, ya pin ing boses na ning Apung Ginu. Aliwa mu ing boses nang masa. Aliwa mu ing boses ning komunidad. Boses na ning Apung Ginu. Uling pakatandanan yu, kareni pung gewa tamung synodal sessions, e tamu mu mekiramdam keng balang metung. Ale? Kasi pu, nung mekiramdam tamu mu keng balang metung, angga ya karin, marites ya ita. Ne? Dapat mekiramdam tamu keng balang metung at menahimik tamu naman at migunam at mekiramdam king espiritu na ning mayap a pastul. O yan pu ing diwa na niting synodal session. At mananu na sanang kaniting kekatang kapiestan, ing Apung Ginu, gawa yang milagru. Gawa yang milagru kekatamu. Papagmilagruan taya ing Apung Ginu. Makananu? Ibuklat tala ring kekatamung sarili kaya. At pagtiwalan tamu ing kayang gagawan. Pailalam tala kaya ring kekatamung pamiisip. Pailalam tala kaya ring kekatamung desisyon. At yan ang bala nung makananu nang ipakit ing milagrung buri nang ipakit king kekatamung komunidad. Pangadi yu ku mu naman pu. Para bang kanita, sumangid na ning kanakung kainan, manatili kung magkapilit. Ban ing boses na ning mayap a pastul, ya ing apatutuan king kanakung pamibie-bie, kambe ra ring kapatad a pari, lalung-lalu na i Apung Aymard, ampo ing kabalen ta keti, i Among Edgar. Happy Fiesta pu pasibayu kekayu ngan. Lalakad tamu pu. Credo in unum Deum. Antimong metung a kawan, mitmung kapanaligan tamung lumapit kang Jesucristo, ing mayap a pastul tamu, at ipalad tala keya ing pamangailangan tamu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Ginu, ing banal a kapulungan mu, tanda ne ning parati mung pangaatyu, lingapan ampon sesen mu la ring pamuntuk na, ban mitmung lugud ampon katapatan dang agampanan ing katungkulan king panyulung ning kayarian ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Ginu, ausan da ka antimong mayap a pastul mi. Lingapan ampon sesen me ing bansa mi, lalu na ring pamuntuk ning gobyerno na e mu pabren managumpe ing kalaraman at pamagbaluktut king istorya, nune papanagumpen mu ing katutuan at hustisya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Ginu, bina mu lang kaluguran ding kalulu ampon ding magkakasakit. Lingapan ampon sesen mi la sana retang kapatad ming milelele, mitatauli, ampon mawawala. Aparamdam mi sana karela ing ila man parti na la ning kawan mu, at malapit la naman king pusu mu, antimong pastul da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Ginu, ika ing buri ming tukyan ampon apusan. Lingapan ampon sesen mu kami, ikaming balayan mu keti bulaun. Gawan mung maningning at mabunga ing kasalpantayanan mi, at dalise ing pamikakapatad mi, kapamilatan ning lugud mi king balang metung. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Ginu, ika ing kekaming bie at pangasubling mie. Ipagkalub me sana karing kapatad ming meyangu na bie ing korona ning alang anggang kaligayan king kayarian mu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Para karing sablang ima a migkalub bie ampon lugud kekami, ban apakit tamu karela ing karampatan a kagalangan ampon lugud. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Para karing sablang ima a kematan anak, ban ing kasalpantayanan da, pagkaluban da lang pimabale-bale, at ding familia at kakaluguran da, antabayanan at pamatulan da la. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Para karing sablang ima a meyangu na bie, ban ing Dios, idala na la king tula ning kayarian na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Idaun tamu ing kapasalamatan tamu at ding kapatad tang meyangu na bie. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring kawan mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu la ring panalangin ning kawan a gewa mung sariling keka. Asuyuan mi la sana ring kapara ming tau king mitmung lugud, ban potang makiarap kami king mayap a pastul, mangaintulid kaming tanggap king korona ning kaligayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kaniting kekayu kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming malugud, pamatulan da ka sana kapilan man king kapamilatan da reting misteryu ning pangakaus, ban ing pamisundu ming alang tuknang king obra na ning pamangabus mu, mamungang alang anggang tula para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. Ampat king pangasintang ning matuang pangatau, mibayu ampong misubli ing sablang binating ning kasalanan, at ing genapan ampong ulaga na ning bie, misubling kabilugan kekami, king pangayagum mi kang Kristo. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin, ding sablang upaya ampong anghel na ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngarangan kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la. At para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pu, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la't ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipanan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me ampong pisan metungan, agpang king kaburian, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Pakit taya pu ngeni ing tanda na ning kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu. Kapayapan. Kapayapan pu, kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ning sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mayap a pastul, lingusan meng mipnung lugud ing kawan mu, at ing tupang meyatbus king mal nang daya ning Anak mu. Pamangintuliran mu lang tairan king pastulan alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan ing tune magari ding kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Kabe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon mayna ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamaniese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Ita ngan pu, pastol ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Fiesta pu ngeni, happy fiesta kekayu ngan. Happy fiesta sa Palakpakan taya pu ing Ginung mayap a pastol. Bayu ke pu yapse ing amanung kapasalamatan, mika second collection tamu pu ngeni para pu king seminaryo, uling balang atin pung parish fiesta, anting kasaupan a tambag tamu king seminaryo, e tana man akumbiran para king fiesta tamu, ne pu. Uling ditak ya itang do, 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 ampong do. Nya pin, mambag tana mu pu para karela king maragul a pamangailangan pu at pigastusan nung akit ya pu ing seminaryo ngeni, at ne pu king karagul a pamagbayu at ne pangasanting in preparation for the 75th Diamond Jubilee na pu ning Mother of Good Counsel Seminary. King lagyu da pu ring Seminary Fathers, Dakal pung dakal a salamat kekayu. Samantalanan ku nya naman pu ining pamikatagun ban munye kapasalamatan king alang sawa at alang likat yung pamagsanmetung king kekatang mabilug a parokya keti king Mayap a Pastul, karen pung megumpisa ya ing kekatang novena deng hermanidad tamu, ding e gana-ganang pari a kasulu tamu king novena masses, kekayu ngan pung barangay na ning mabilug a parokya, deng Barangay Pastoral Council lakwas na king kapagalan da, balu mi pu e biru-biru ing pamaglapit ampong pamangatuk kareng bale da ring makibale, atin na pung masayang tumula at tanggap kekayu, atin na pung medyu makatas a kile, e la sa mikikit a kile, potang datang kayu, dakal pung dakal a salamat kekayu. Makanyan mu naman pu karing mekiagum, mekisanmetung karing kekatamung novena masses, karing miyayaliwang organisasyun a mekisanmetung kareti, deng e gana-ganang mig-serve kareni, aku na ku pu tunggal-tunggalan karetang misang gana ngening kafiestan, dakal pung dakal a salamat king kekayung pamamie king talentu, kagiwan, pati na pu king kayatinan, dakal pung salamat para maging posible ya ining kekatamung mumunang fiesta, kaybat na pu ning lockdown, kaybat ning aduang banua e tamu halus makapagfiesta. Dakal pung dakal a salamat. At siyempre, pasalamatan taya pu ing memuklat king kekatamu pung misang fiesta, January, December pa yata, pepa-reserve na ke pu kasi mitagun ing fiesta tamu ngeni, mekiagnan ya karing dakal a fiesta, karing magfiestang second Sunday of May, pati na pu karing fiestang San Miguel. May 8, miyabe-yabe la pu ngeni, nyanang karakal a karakal a fiesta ngeni, pero midinan tamu pung pamikatagun, ban akayabe taya ing tatang na ning arkidiosesis, ing malapit pu king pusu na ning Mayap a Pastul ing parokya tamu, at maralas akakayabe taya kareng pekaimportanteng maulagang kapagmasusyan tamu. E na katamu pu bibiguan, dakal pung dakal a salamat king kekatang tatang, kang Apung Dong, Most Reverend Florentino G. Navarias. Dakal pung dakal a salamat, Among. Ngeni pu, agkatan mi lang talakad deng ima. E na ko pu lalapit para keng distansya, ken na kayu mu pung luklukan yu. Bie ne pung Apung ing ketamung bendisyun kareng ima. Manalangin tamu. Ginu, birian mu ing balang tau, mipangagli ya, at dalanan ning ima na king kayang sepupunan. Nyang mikatawan yang tau ing Anak mung pakamalan, ya mu naman, mipangagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, king sepupunan ning Indung Birhen Maria, at inyang miras na ing aldo, mibait yang kalupa mi king metung a babai. Bendisyunan mu la sana ring sablang ima, atyu ngeni keni, pati na retang atyu karing karelang pibale-bale. Idayu mu la sana king sablang sagkul, king mabayat a kapanamdaman, at pagkaluban mu lang mayap a pamikakatawan at matibe kapilubluban. Dinan mu lang kapibabatan king pamaglingap, pamanantabe, at pamanuru da karing karelang anak at karing karelang asawa. Maging pialimbawanan la sana king amanu at dapat da, king bie at kasalpantayanan da. Ban kapamilatan ning banal dang kayausan, alampat na mu la sanang dagdagan ding e mabilang-bilang a anib ning banal a kapulungan mu. Ban king kapamilatan da, lalu lang dakal ding mabait king bie alang angga, at ban kanita, ing metung ketawan abalu ne sana ing mayap a balita ning Anak mu i Jesus ing mayap a pastul, a mabibie at magaring kambe mu, at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu ing pamamendisyun kareng ima, at pakiramdaman taya ing malating tribute para karela. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mipuri ing lagyu na ning Ginu, ngeni ampo kapilan man. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu na ning Ginu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana ngeni king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Agkatan mi la pu ding Synod.